Kamis 6 Desember 2012 mungkin adalah saat yang membahagiakan bagi segenap manajemen PT Kereta Api Indonesia. Mereka menerima BUMN Award sebagai CEO terbaik, pelayanan inovasi publik terbaik, dan inovasi BUMN terbaik. Namun menarik jika memperhatikan komentar Dahlan Iskan, justru usai memberikan penghargaan. Sangat jelas, Sang Menteri BUMN memberikan sinyal buruknya manajemen dan pelayanan KRL. Kereta rel listrik mempunyai dua layanan publik, yaitu komuter AC dan non-AC. Soal keluhan sudah tentu sering mengalir deras dari masyarakat pengguna KRL. Untuk komuter ber-AC saja, si pengelola yaitu PT KAI Komuter Jabodetabek atau KCJ sudah menerima lebih dari 700 keluhan yang masuk ke situs resmi PT KCJ dalam setahun belakangan. Kami sempat mencatat beberapa di antaranya terkait sejumlah kasus yang mengganggu aktivitas KRL. 7 Juni 2012, pantograf komuter patah di Stasiun Tanjung Barat, Jakarta Selatan. 4 Oktober 2012, rel kereta di Stasiun Cilebut, Bogor patah mengakibatkan komuter AC anjlok. 17 Oktober 2012, petir menyambar kabel penyuplai listrik ke KRL di jalur Jakarta-Bogor. 19 November 2012, petir menyambar wesel otomatis pengatur perjalanan KRL di Stasiun Manggarai. 21 November 2012, longsor di Cilebut mengakibatkan rel kereta putus. Dan sampai sekarang, perjalanan KRL Jakarta-Bogor belum normal. Beberapa prasarana menjadi persoalan, ya kan? Karena sepanjang rel ini banyak pemukiman. Pemukiman itu membuang limbah-limbah rumah tangga itu masuk ke banyaknya sebagian ya, masuk ke jaringan kereta. Dan itu juga mengganggu atau bisa merusak lah jaringan kereta. Mungkin tiba-tiba relnya patah, ada juga karena penduduk banyak itu ada yang bautnya hilang ya, tiba-tiba nanti keretanya bisa anjlok dan sebagainya.